sumurung sian saluhuk na roha ima na mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabihatan di bata dihita ima na tersurat di buku Evangelium Markus bidu onom mamuka mesian ayat onom B 1 ayat 10 tangyo kamu mahatani di bata. Laos diliati maakahuta na di saluati mangacari dungi di juma nasa puluduai jumonok dipuka mamarsuru nasida mardodua dilehum matu nasida huaso mamaksa akka totina hudar jala diorai ma bonon nasida manang tutongan dalan manang roti manang hajut manang hepeng di hoos nape dahulat tukot alai dinggadro marsipatu hamu jaladang jadi pakai muna baju-baju dua dina laos didok dotu nasida ia dung di bongoti hamu jabu di sima hamu mian pai maburhat musik muludung adong isini huta naso olo majaku kamu jaladang ditangiu natamu tadi ku kamu may laos pitpiro kamu ma nang korbu na lowot ditut na bahin panidangion tunasida jadi borhat manasida marjamita madokon pahubahun rohan jalatorok do sibulis di babadi nasida lan hacitan dimiai gabi malum dibahin ima sahana Hurian itu hata na kinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Adong ma di sada luat sada keluarga na pugus. Ulaw ni amatay bertani do. Jala yanakon na adong 10 halak. Alay sudi anak na 10 halahi. Boy gabi sarjana tunglongang situtudo rohani akana torok puasa boy anakna na 10 tului sarjana gurang ma nama kilalakon songon nalongang di ujung na gabi lao ma manukun adong ma sahalak manukun amata do inatai mabarani utiri lau manukun ahado resep jala ahado habukun ubain na sapi bui enakun na saputuli gabi sarjana alamar nida pamerengan ni hajol mau pamuda do amatai tuk sungguh dia mawuben na pasikulahon ya kenakun nai jala buhano carana bingung ma na torbi alani bingung na gabi di pasuk utuma tu amata do inata keluarga jala diskun na sida ma buhano cara do resip bui di pagora yana konna satu tuli gabi sarjana didok amata do inata keluarga na sederhana imam mau lihat ma disuku-suku menai puji Tuhan ma bui pe akena kunamion sarjana ala bahasa-bahasa di bata marhide ima naolo mangulahun hata mangulahu puda ninatorasna mamuka sian anak syakangan satu anak pasak tulu-tuluhun didok amat daima carana songonom ma di pasikolah kami ma holan anak syakanganan sampai sarjana dung saya sarjana karejo songoni ma ibadah muse mengurupi tinuhonna si nomor 2 dung saya si nomor 2 songoni ma muse tanggung jawab na mengurupi si nomor 3 dung saya si nomor 3 satu nomor 10 tong masih rupan laho pasikolahon akka danahon nin nama rupani
Songgot ma rohani na bikisa ternyata bahwa kebutuhan bahwa ternyata iman kaningani bui di pasikulaw dan alani hamuraw alai ala mangoloi hata persuruan mangoloi puda mangoloi hata ina torasna terlumubima mangoloi hata di bata gabe sikop bui sampai kare jodoh sarjana saluhuna dia mau kedonga saha porsiaon na sidonay na taida di bagasan 20 tahun disuruh Yesus akasisian nasa pududui ima mariti ula persuruni borhat mamulakon manoruson ula persuruni Tuhan Yesus Kristus napatan na di paborhat Yesus do sisian nai ima laho mabaritahon barita para sinrohaon mabaritahon barita pertobatan hamuban ni roh mabaritahon ima o hamalumon dohot ng songoni ulaw mabaritahon ulaon parcamitaon di bawah Tuhan Yesus dan sida ima diorai mabonhajud diorai dona sida ima asal nang marpos di roh hatu purtibion lapatan na hajuk di si ima bohal diorai Tuhan Yesus dona sida mababohal do akahaporlo na asing la kumarbarita nauli ala hajuk somal do dipakai ima somon inganan yang kasih panganon manang akka hajuk dipakai may somon inganan yang kasubangan termasuk may hira tempat ni na mangidu-idu ima mulo hajut asa ng dohon ng Tuhan Yesus do tu sisian na asa ng marsigat tung nasida tu portibion alay asa porsia jala holam marsigat tung do tu panarihono ni dibata dohot ng songoni asa dibata mabuka rohani cholma akka si cabitaan na asa unang na sida mangidu-idu alay marpos ni roha ikut dibuka dibata rohani cholma mangalehon nangaka na perlu diaka sisian na unang matahepengon sisiani unang tergantung tu hepeng idoben na didok Tuhan Yesus tu na sida molo so di jakko kamu molo dang di jakko na sida janadang di jalo barita na uli idok Tuhan Yesus matu na sida pir-pir kamu ma orbu na lohot nitot muna lapatan na dang buhay paksahonon agya tu harap diurupi sisiani na sida ikonsyen las di rohana ma lapatan na unang dipaksa alay ikosyen sordak ni rohana siya buka ni rohana lako mabuka bagas na nangabuka rohana lako magcalo barita na uli alay mo di sordak do pipitu ni si pareon na nagpitu ni pirina didok Tuhan Yesus mapipiro maorbuk na siya pa ni na marlapatan do orbuk ima na didok na songon gabe dia may asa dang marlaku manak orbuki songon hasomala dui tuaka si pilibig kapatan na dang rade majalo barita na uli benedok pil koma barat na mangulupi diaka hasi pilibig alam niya magkaroon sa hapor siyawan masay bagas do di patolokas trupukot tuhita. Umuwi ma ima unang mabir. Jala unang tahutod di parsuron ni Tuhata Jesus Kristus. Molo dioray na sida magbuan si buanon manang dioray na sida magbuan heping manang hajud dahora tukot dang namadok na sorikot tapi mobi ma moro di persiruan di situ ki nuaingon
Alana dio na unang laus tu si rohatta do pikiratta unang onang tu portio. Ale molo disubli bata kita ikko 100% kita persea. Jana 100% kita pagunggopo dirita tu de bata namar suruh kita. Jala taingot madia makadongan. Ima taringot tu ha porsia di silia. Basa iko porsia do hita songo si Elia na tuk de bata manaringon akan arikot. Unang masuda ula parsuruon di bata tu hita. Alama biar hita sorok kepeng ta alama biar hita dia kahajuk nang songo ni kidiki butuhatan. Na utama dang heping. Na utama dang kebutuhan alai haulo ottalo. Namar lapata me bila kita mau dan rela. Selanjutnya kita percaya Tuhan akan bekerja di setiap putusan yang kita terima. Persuhun nata cabai. Hidup masih takas di kupar dia makadongan di ayat 10 pola do dido. Las hidup matuna sida iya dung di mengoti hamu jabu di sima hamu mian paima borhat muse. Lapatan dari si unang mabiar kita alai konsentrasi kita di lote. Jana takas di diakka para barita nauliin. Taingo masongon akan aposon di batana rosa luar negeri naro akasan di sana walu taida di si ima pos di rohana. Di pancakon jolme. Hidup benar takas di di si tumar waso do sisiani di papos do rohana di tikina mangiu jala di leo Jesus do wasona tu nasida mabahin marhasil at kapakku basa nasida di pos di rohata mono oleh taporat tu persudi pasti doan Tuhan Yesus kita jala kuasane mengalir do kita gari tarpatu pa kita masomon napi natupani Tuhan Yesus Kristus pamalu makan amar saya pebele kasih gulis doakan asing lobe. Alanima dia makadoa sahat persiaw masa ergado tupukor kita perlu mobi mah naik dokonon na do naik dokonon ditupukor perlu mobi mah nagabi kita isian di Yesus Kristus dinaung takas tajalo dia may kita menuaing disuruh Tuhan Yesus Kristus songo sisiana mangulakon parbarita na ulioni tong molo gabi sisian ni Yesus Kristus ita na takas na idota siya tupukon na parjulo na dokonon na sahala Kristen ima parmahadri ikototong siyan iyas ni roha mangula-ulaw pagkubasyoni. Hienes ni roha mangula-ulaw ni unang mardua roha. Molo mardua roha do kita mangula-ulaw parsuloni disido dang marwaso tangyangta nang pagkubasyota. Benar si Jakobus halat na mardua roha dak sonangi diulon. Taingok ma ikko fokus do hita kon hibul rohat tamangulaw ni isido asa marwaso tangyang tay dilio di mata waso tujita ala sian hibul ni rohat sian yes ni rohat ha hibul ni rohat taido gabe takasma nakanim dilio tujita ima hamoraon dilio tujita waso sian kuaso ima di lehun asa tapake marhite kuar ni Jesus pamalu makan amar sahib pabali siburis do akka ulaw na asin dobe tu tapake kuasoi babal gakon harajau ni tibata atau hibul marwata unang be mardua rohata macalo pagkubasyunin. Napadua ko nang dohono ni trupukod do hita ima sahalang parma ikut jelas do motivasina. Siala ulaw ni parmahani
hima dang mangalului hamuraon manang dang mangalului utung sianak karpakko basitai hidup baina didok di baga satu puto di bekali di batari kita atau ikut jelas do motivasi ta ikut jelas do imanak kaningani ulat tai unang ganggu kita unang kuatir unang mabiar ala juk do hita kuatir juk do hita mabiar di ulang pakko basioni ala tahilala jala salah motivasi ta mengulau-ulau ni makobasi di persuroni motivasi ta holat tu portibion motivasi ta holan tu kebutuhan ni hadagigon termasuk nang tu hebeng tu mamon gabi bui de babek kita salah motivasi ta diulaun pejuni marhiti madia wakadonga saha porsiam takas inutotama marhiti turpukor asa bui kita dia me sahalak parmahan ikon satia di bagasan persuruan ni Tuhan Yesus tu kita langkah awal ta lahu makobasi hidop ima asa sitia kita di dalam pakobasi tu hasatiaon nataro ima na saya tadok kesetiaan itu juga membuat kita tetap bertahan kesetiaan itu membuat kita tahan terhadap goncangan dan kesetiaan itu membawa kita ima mengetahui termasuk anak kesetiaan itu memikul salib dan kesetiaan itu adalah menjadi sebuah karakter manang ulang nobal di pakobasiuni unang mabiar molope ikut adu patah akka hama olon itu matongan ni zaman na dirasuki akka roh zaman di pertikianom pargugui mahita mana luhur si polisi unang mahita gabi si polison unang murahi tatarimas ragam ni sahid di partikianon hingga mati bohali Tuhan Yesus Kristus di tawa buan hamalumon marhiti oasona asa hitama pamalupon akana marsahid asa hitama ibanak kani mabuan hai baruan pertobatan, perubahan, kesembuhan, dan kesejahteraan. Tong marhiti kuasa di bata di letuida. Daulah rumah pakobasiuni. Borhat mahita mabarita kun hatani Tuhan. Borhat mahita mabarita kun haluani. Borhat mahita mabarita kun hatan di bata asa lambudang marparbui nang asa lamrarat parbui hatani di bata di dia portibio saluhuk nama portibio macalo Tuhan Yesus Kristus macalo haluam dohot nang somoni macalo naum gabi dohot saluhut portibio macalo haluam marhiti ulota marhiti na olo hita disuruh di bata mangula ula pakobasiuni marsangat ma debata. Amin. Mulia tema Tuhan. Marhiti hatam na abdi. Suruh mahami Tuhan. Allahumma ulakuni pergugui hami. Marhiti dominto di porbadia. Mulia tema Diu.